وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مجموعة جمل الدعوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maremu, هكذا الحياة. Birantaxu kena kunduwa. Hadamarenme ŋa birene kattan paxatinne ke yi. Duna moma ke su hiti hohoyi. A ga nta ɲa honne. Wa ken ponne xa, hoho ma toxo de a ga nta ɲa honne. Wa ken ponne be xa ga toxo, an ken xa xallen ta di hoho a ga nta ɲa honne. Yo an xa honninne ke, hoho ma toxo de a ga nta ɲa honne. Yo duloxoto, an nan golli ken ponne noxondi. Maremu, xoro maxa menene de, xoro su maxa menene de. Kalle, a na hoho kitta. A ga n kitta moxo be, an xaba kunduɲe. A ga na kebe wutu, a do ke ɲan xawa. A ga na ri haxati kebe, a ma jewu de. A rini haxati ɲe, Alla ga da kebe kinaŋa tan nan bira noxondi. Maremu, sere su maxi du nene. Waxin paga buguna duwanŋen cagandi katta hadamaŋa. I go xa sengara kubenu toxoyi halle kuɲa hay kunu kukuwa. I ga ɲitina dangani haba. Lenki, lemu wadi xa battenŋa i ga tino haba. Ma kotay kun xa ga da duwan cagande ɲa. A ga gilo, a ga deho. Koni duna raga xo tunŋaranke. كن في الدنيا كأنك غريب. Ɲa duna di xo tunŋaranke moxo. أو عابر السبيل. Walma xo killin dangana. Mukke, i ɲimme a tu nanti n daga mukkaxu ɲi n cagene. An ga n xabat nan na hesen taxu be, an ta ke ɲana da an tina Alla ga ni n cire sagandi katin taxuranŋa keta. Na ke hi kiɲe xempa. Na ke hi yaxe mugu. Ken birene keta n ga na hese na dabari. Walma xa killi di n dangana, kiyenti wallo itte gure an tuma. Giri kille na latu de. Mare muxuro maxa menene, Allah subhanahu wa ta'ala da wasi xannen kinoy, وتزودوا. Koni xa da silahanda ŋutu ke bire di sa. A ga da do kille ke be a gille ɲani de. Alla wona kan silahanda xa wutu xa. فإن خير الزاد التقوى. Silahandan po sire kinna Allan kanne ɲa de. Maremu, wallahi, hadamarenme n ga na ro ke kumme noxondi, hoho nta xa ɲaxadu xurana ma ga nta ɲa n gollu. O ga na ta n gollu, a na te, lemmu ŋa halle, wa duwa ŋa na da. Lemmu ŋa halle, wa ke ɲa na da. Lemmu ŋa ka halle, a da n ke, mare mayi me ga da gollu kubenu golli a heki suwa. An na kalle me toxo an palle. Maremu, o n da misela ŋutu ke waxasi. A ga da nabure be su toxi halle, a toxo soro ɲa kittindi. Xa ga da lem, i da n kuremu a ga di rondi xaranŋu kudi, i ga kammana harfe ke be tuyindi soronŋa. Ken ŋa kiɲene xaburandi de. Lemmu kuma ken golle ɲa wo, a yimme kitten ga da golle ke be ɲa. Na nabure ke be bogu baki nabure ŋa nanti sigille men nan xara ti ke yi. Kota i go warna winna hana. Lenki a da ken ɲigo ŋari de. Ken bire ŋa maremu, an na kalle me toxo an palle. Hayindi, kalle ŋa nan xa tere be su xo a ga da ke go xa se tere be su moxo be di. Maremu, n ka palle ma yugo, rure, a ga sehene kattoyi o harancinko. A ti, wa kalle munda buru, baruna munda an na ŋa retraite ya. An xa yimme a tu pleti retraite ke ga na rini ke ŋura hay an paga kiɲa ŋulla garay. A da tuwana i go digamen ko. A ti ken tuwana tangana kiɲe 45 ans ŋa, tannaxate do sino karagi, a talla xara muru tanna burunŋa. Kun taxan ken na hana duna di kita. Mareme. O kun na tanpay gilli nan cigi yere ɲi. O kun na xani siti haqatin pay gilli nan cigi yere ɲi. Koni mareme. Xorna dudoxoto na naburu muru moxon cirondi. Da tuwana i go terinka a ti, tannaxate sine, tanjikke sine, an ga nabure ke mundunu, ken ni duna yi. Kota bane an ga na, i ga nan tirindi an na ti, kura tannaxate sine ɲa, tanjikke sine ɲa, o ga nabure ke murunu, a ti xawa ma kita de. A ti ken pay an ga da naxanen citi, na kibe munduwa. A ga na ya an ga ma laxara muruxa. An ga ma laxara be muru, an ga ken kita. Wallahi, mareme, kallem na maxa ŋutu few, mana ɲi an na nabure lo lemme i go tara, nanti karsa. Ŋa kirnan tara. Ko tay go ya na ri naha. A ri ni awo. Duna boyinte ɲa ho kusu ya ke kane daga na. Nanta gille. Awo go wurdun kuyi, nan toxo kuyi noxondi. Linŋoye xenpa. Xa duna ni kuyi ɲaxaminto ɲi. An daga na sede du i minna alxiyama. Mareme. Honninne ke ho ho ma toxo an ke nda di gilli honninne. Dudoxotanna honninne ke sirondi koy. Mareme, Jibril ti farena sallallahu alaihi wasallam. A ti bire, moxo be ga liŋanda, a ti kallen na halle a de. A ti xani, moxo be ga liŋanda, an da ken xanu hona me hatalle maxuna de. A ti golli moxo be ga liŋanda, an daga na tuge ti kiɲe. Mareme hinu na ke moxo. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Kumen ga hoho walli du kane, an ga da lege kiɲe alxiyaman kota. Xurma me marsa koy. Hoho ntanda maganta ɲa ɲime ɲangondo. من عمل صالحا فلنفسه. An ga da golli sire ke be ɲa, an da ɲa duda de. Sere su nta sere junubu tu alxiyaman kota. An daga na yinda ɲimme xallo ɲi. Ken bire ŋa mareme. Duna na ta ke kutini bakan ke ɲimme ŋa kan paxati a kita. An da kan moxo surundi wutu do du batten xa ya ga na har rina ŋa kota be. An da yan junu kalleli di junge ɲeni xa ga nan ken juwa da ɲi. Amma harati ke noxu hulane de. Ken bire ŋa maremu. Hinun na kunduɲe. Hinun na kunduɲe. Hoho duna don bire ke hi surni junge ɲa di. O haken ke haxati be di kundu. A da hoho juwa. A da bisu juwa. A da duna su juwa. Baragan paxadan ju, an pay situation ke be kamma, ma ɲa ɲini kundu. Ɲamundan nan daga, xa ke xibare di n banta. Ɲamundan na liya, ke xibare di n banta. Ɲamundan na kiyaɲa, ke xibare di n banta. Ma ɲamundan na keɲa de, xa ke xibare sabu da, i fo kun na kiyaɲa du bane. A ta suju. Ko na no ŋa ti ke, watte be hay ken ki ke kundu a ga ma suju. Wa kallen ju moxo ɲan xoto ke. Bari, wa kamana na tanu mutu, xasumu ke, xasumu ke halle, ken palle, pete tabo ɲimene. A ga gabo gabo, kine ke ga bugu moxo be, hinu ku ga lampu moxo be, hinu ku su ga newo moxo be, duna su ga ri xalle ŋuyi moxo be arni. Kitan na takke su, har so wa hinna jongini da. Xa wallahi kallen ke ŋa na ri, ho tana su an taxa halle kita, a ga nta ɲa an daga na tuge tangollu ko ay. Kam moxo sorondi nan ma. Marem. Kallen pay de. Alla dari moxo ke su koni. A da koni koni moxo gabe. Alqiyaman kota. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم الخافية. Gollu kubinu an ga di golli duna di. I su wa da balle alqiyaman kota Allah subhanahu wa ta'ala. Ho hontano ken ga muxu alle. Ti ke kotay, an gollun daga na ɲa xo télévision ɲa. An bire ke ga na ɲa Kaseti ŋa. Yala an ga duŋene an da lemun da, an kagumun da, an pabanun da, an xoxonun da, an kallunun taxuna kaseti ke hayi ba. An ga munda na noxu kebe yahidi, a toxono dubane maxa ɲa. An bire ke ŋa munda in cede ke noxu, a ke noxu ke ɲagunŋe ŋa, ke noxu ke ncaxamonŋe ŋa. Yo, an ga ta ke munda an payi de, maxa ro kaseti ke di a dubane. Bari alxiyaman ko tan bire ke su daga na ɲa ko kaseti ŋa. Walla ɲa gana, arno ɲa taxasano yo birendi. Kalle ke gane wo ɲini, Alla da jaxa siri be soxonda yi, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Maxa duŋe few kalle nga ga ɲini, maganta ɲa ga gara ga duxa ya ke Alla da. إنك ميت وإنهم ميتون. Muhammad, an ke ni hureɲe. Kubenu ga dan batten ŋa, a su ko manten fatina. Hube ga ma baranŋo, hube ga duŋanŋo, a su ko manten ni hure kota. A ti be su wa na kabile ke teme. A ko takken nan xoro, golle ke noxondi, an ga ra takki teren kita. A ti, فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Kibe, Alla ga dan ken kisi. An ga kisi nan bugu bakka impe ŋa, an xannen ga hore na lo arjanna da, a ti ki bane an ga ɲi. إن الإنسان لفي خسر. Be su wa na bonendi. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Magante ya kubenu ga limanan ka xoti Alla yi, na golli siren golli. Na me ɲamarti husren ŋa. Na me ɲamarti sabaruyan. Mareme. An ga mundan na kubenu kita gilli nema yan xaburandi. I golli a dubane. Kalle kenta avertissement su kinanga. A ganta ɲa, an da ŋari yintin kullun cagaro na a ɲimmende. A ganta ɲa, a ɲimme dan paraga do ŋari. Soninkon da ke digame kita. I tan paraga do. Mana an ken, an ɲimme hay haraxi di kita. Hotananu alli an ken palle, an ken xalle ke ɲimme o. Karsa xura da haraxa do kita, xura da haraxa do toxo. Ke digame manke ŋaju. كفى بالموت واعظا. Kalle wasi waju wa be su da. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.